Former member ye-Illuminati, former member ye-Freemasons. I was forced ukuthi mandijoyine ifamily yami ukuthi ndibe part of the society. Zandi kweli lizwe eli uyakwazi ubona uba umuntu usendaweni ethile i-TV uyiqonda uba wenza ntoni ixesha elithile. I traveled ukuthi ndidibane noTata Mandela. Kuthiwa uTata Mandela like wafa maseTrongweni. uTata Mandela wafa spiritually eTrongweni. Ipalamente nje i-Freemasons building yayo kwenziwa la nto yayisenziwa like zipharaohs ezi. This is Uncut Stories. Real stories, no cuts. Stories without filters. The raw truth, unfiltered lives. Real talk, real people, yeah. No cuts, no filters. This is Uncut Stories. Hey Njabulisa, ndiyacama question yasisokusela isibandla. Igama lami uKhandiyeza lensimbi emhlophe, insimbi ebomvu kuIngwe. Elesintu nguVuyani. Ifane ngamlana ndilapha enyanga. Xa ndigodukayo ke kwicala likatata ndiseBloemfontein eRocklands. Indlovukazi ke yona ndiyasi eSada eDikeni. Mandicacise ngendlela endakhula ngayo ndisemncinci. Beningumntana like othanda ukuba lonely. Soloko edinga ispace sakhe. Soloko like naxa ndidlala soloko ndidlala ndedwa. So indlela endakhula ngayo kwamabanga aphansi until ukuthi ndiye kwamabanga aphezulu. Kulapha ngoku ndaqala ndajoyina ngokubhola, ndajoyina ngokwicricket, nalapho ndadlala ngoku ndadlala iprovince yebhola, ndadlala iprovince yecricket. Ndazeka ke uzo zinto ezo ngenxa ye-peer pressure ndingatsho elokishini. Ndangena etabeni ke ngoku lapho khona ndadibana khona nomfundisi uba uDube icawe kuthiwa yesishama. Kulapho khona ndafunda khona ngokuthi ndizazi kakhulu ukuthi indlela yami ukuthi injani na kahle ubomi bami ukuthi bube njani in future. Ndaphuma ngoku kamabanga phezulu eLanga High. Kulapho kongoku ndayosebenza kwi-hospitality. Kwi-hospitality ndisebenze ngoku iminyaka emininzi. Almost for 15 to 20 years. Ndingayibeka ngolo qobo yeah. Singene ke endabeni ukuba ndilapha former member ye-Illuminati, former member ye-Freemasons. I was forced ukuthi mandijoyine ifamily yami ukuthi ndibe part of the society. Kwala ngenye imini ke ndithi ndihleli pha endlini ndava ivoice phezu kwami entloko ithetha, a technology voice. It's like a spaceship. I could feel something before they speak because vibrate umzimba wami wonke. Kwaza ilizwi elithi libiza igama lami lathi ukuthi bazonilanda. Ndithe ilizwi ndiyalazi mos. How to find out to go it's a part of my family member. ngicela uthi nje
Okay. It's a part. All right. It's a part of my family member. And all to find out ukuthi aba bantu bayi-2 up kule nto ndingayaziyo iphezu kwam. Uyabava mos abantu abayi-2 abadibene ngesifuba. Wabesithi ngoku naye umkhazi wami sizolanda wena. Ndibuze ngoko kuvela yonke azankombulo zicawe ukuthi kanini kwakuthandaza kuthiwa usathana kwakuthiwa kukho abantu abanjena. Ngoko like I nearly like to fall ground on the ground, like to collapse in terms of magnitude. He is shocked and according in a light and abaz ukuthi mandifumane. Late bathi ukuthi sizodlala igame up. Le game lena kuthiwa kukuthwebula. Yayiqonda. Le game lena kuthiwa it's a longest game igama layo. Banithwebula ke ngoku ukuthi izindlebe zami ukuthi mandibave each and every time xa bethetha izinto xa bena bezi-expressa uyayiqonda because zingakayazi ngolo xesha bezi-expressa ukuthi bangobani bethetha ngokwamazwi ukuba bayi-secret society bangumkhathi bazinyoka and nami xa leyo ebhedini I could feel ukuthi kukho izinto ezihambayo phezu kwami. Naxana ndisendlini I could see dark shadows. I could see uThikoloshi. uThikoloshi umbona uThikoloshi yayiqonda. I could see so many things and ndakwazi ukuthi kufuneka ndihambe ukuthi ndibheke. I was becoming like anyway khona psychopath yayiqonda in terms of state zezinto abanibonisa zona. They played this game uba uyayazi kuthiwa ifilm ekuthiwa nguSandman. uSandman actor according lento leya isenzeka pha and it's a trauma man. Yayiqonda. Yabo it's a trauma ukuthi sifuna ukuthi mawenza into ethile yindawo ethile yenza into ezithize yenza lento hamba eParliament kwa room number bani uzofika udibana nozibani phana iphinde ichinje kuthiwa hayi yindawo ethile ihamba yenza into ethile yayiqonda into khona dibane nithunywe like indawo ngendawo until nakona mandibheka icaweni mandothandaza ngahle ngifumana umfundisi anisuse lento. Ngayeke abayifundisi ayisuki lento ndabhekela emagqirheni ayisuki lento bese bathi bona abacinga baphuma apha kum bayohlala ngona phakade and ngoku like lento lena yenziwa according is one of my family yayiqonda ukuthi ifamily yami le kunye nabanye abantu abasemacaleni. Bandenza loo nto leyo I think is almost like a month and into 2 months every day night every day ndisiva nemiqulu ekhalayo entlokweni yami khala umqulu ndisiva ndibona ndibabona according bebhabha ngemitshayelo yenzeka loo nto almost for 2 or 3 months until one day bade bayithethe inyani bathi hey amadlozi akho anamandla wena uye like bathi amadlozi akho anamandla
sifuna ukuthatha ngeqondo sikwazi because amadlozi akho ndikhona andi-understand le atmosphere ndikuyo yeqondo ndakhona ndibane ndifutha yeqondo ndakhona yebo bane ndifutha until one day abantu abadala bafika kum bathetha bathi manenze into ethile manifuthe manenze lena yeqondo bane ndifuthiswa ngabantu abadala yebo bane bendifuthisa until yenzeka loo nto almost for a week. The following times a week kwafika uTata Yehova wafika wathi uba Vuyani ndothuka nam neqondo Vuyani aba bantu zintshaba zakhe yeqondo and like zintshaba zam kulapha kwangoko like ubone ndakhona uvuleka isifuba nengqondo ndafumana la peace and nam like kwi-state okuba I'm not like this person anymore. I am another person. I am into a spirituality. I'm into kwenye like atmosphere yeqondo and then ngoko uTata Yehova like ndabe ndizame ngomsebenzi khona ngizawufumana njani umsebenzi phofu ukuthi kufuneke ndihambe ndiyothwasa neqondo nam ndingazi ukuthi i-spirituality siyadibana ne-religious ndaqonda ukuthi but akathethi nje ndimane nomva nam neqondo ndakhona but akathethi and kukho nabantu abadala neqondo ndikwazi ukuthi ndithethe nabantu abadala amabandla bendiphendula makhosi yeqondo ndalantuka ndahamba ndawuthwasa ngentsimbi emhlophe nantsimbi ebomvu but mandicacise kule nokuba before ndiyuthwasa ndazibona ukuthi umzimba wam ephuma kum ndaphuma bonela khona ukibone i-Apollo ezi zinto ze-Apollo ishute la vibration yayo like ndaphuma umzimba wami ngala hlobo yo makhosi xa ndingenayo kule ndawo ndiyava mani uba kuthethwa ngoku enye ilanguage ngoba ke kuthethwa like ilanguage engakwazi ukuthi mandiyi-understande yeqondo all to find out ukuthi zandikweli lizwe eli just ukubonisa jonge up oh my goodness all right zandikweli lizwe eli I was into this world. Lo mhlaba kuthiwa yilantuka yi-black hole. I-black hole lilizwe eli-atmosphere. I-black hole it's a Big Bang theory eyenziwa nguSathana. Athatha i-universe yonke ayifake ngaphakathi kwi-black hole. Ifana like uba kukho i-drop of water
la drop of water iyakwazi spread into like ndifuna ucacisela nje kahle ube nale picture ye-black hole. I-black hole le uyayibona i-crystal ball abelungu bahlola ngayo mos. La crystal ball ina everything inside. Ngumhlaba wonke ne-universe. Uyakwazi ubona uba umuntu usendaweni ethile, i-TV yeqonda uba wenza ntoni ngexesha elithile yeqonda. So ke umphefumulo wami wayongena phakathi kula black hole. Ndava ngokuthiwa aba bantu ngihleli nabo kuthiwa zi-aliens, zi-reptilians. Mandicacise ngokuba ndikhanyise qonda i-footsteps. I-alien ngumkhovu osuka esogwini, ngumuntu ochileyo wadityaniswa noThixo azokwazi ukuthi aphile kwala lizwe eliya. Abelungu bayayicacisa bayibika ngokuthiwa zi-Star Treks, Star Wars, Star ndondoni yeqanda yakhona, but akwazi ukuthi mayibone because imehlo lomuntu line-dimension yeqonda. Because i-dimension yomuntu unida ispecs ukuthi akwazi ukuthi abone enye i-dimension angakwazi ukuthi ayibone. Ile dimension ngoku uSathana wayenza eGarden of Eden ukuthi abantu ukuthi atyise uAdam neEva bazokwazi bavuleka amehlo abo ukuthi kubekho i-satellite yeqonda, kubekho i-satellite ukuthi ikwazi i-Wi-Fi mandibe ngalo hlobo yeqonda, ukuze akwazi ukuthi atravelishe umuntu njenge-Wi-Fi, because i-Wi-Fi mos i-create i-picture into efonini yeqonda nilizwe yebo. So ngoku alalizwe eli liyakwazi ukuthi sithethe nento like elapha iphile ibe ngumhlaba uzaba lapha phambi komuntu. Ile nto ngoku e-America kuthiwa like kuthiwa kureleaswa ii-files zi-aliens, kuthiwa abantu abathile bazi-aliens. Uyayibona mos laa nto yakhona yebo, i-Epstein files, into ezinjalo ezo yeqonda. Zonke ezaa zinto zenzeka according phi emkhathini phezulu esibhakabhakeni. Laa nto kuthiwa yi-moon landing. I-moon landing ayikho, kuthathwa ikhompyutha zihambe zifakwe i-Apollo ziyobekwa emkhathini. Njengo-Elon Musk naye uthatha i-material bahambe bayozibeka emkhathini bazokwazi ukuthi bayakha phaa, bazodestroya umhlaba nge-fusions, bazodestroya umhlaba amalanga yeqonda fusion. iJapan bayazenza, bazodestroya umhlaba laa nto ke what you call Switzerland. eSwitzerland kukho ilanuka khona, kukho i-collider. Le collider lena is about i-circle. Le collider le it's a circle, phansi kwala circle ngaphansi komhlaba emathumbini omhlaba yi-throne kaSathana. Bafuna ukuthi uSathana bamcollide nge-Higgs boson ngesifuba sakhe ukuthi akwazi ukuthi aphume esogwini azoba semhlabeni, bacime ilanga. Lana kuthiwa
izaba i-darkness emhlabeni. Uyayikhumbula izinto ezi, yabo. Noba ungajonga phela nokuyeni efonini ujonge Japan artificial sun fusion. It's an artificial sun fusion technology. It's more like a laser. Kufuna ukubethwa ilanga according kwikho yayo, ngaphakathi kwikho yayo ukuthi ilanga licime, kuhlale kumnyama emhlabeni. Ngiyaqonda. So ke it's like into ilanuka lilizwe like endisuka kulo, lilizwe like endilanuka khona, bayakwazi ukuthi ezi zinto baziveze ke ngoku. Like ukuvelana ukuthiwa like we are hidden in a plain sight. Agqiba kwabo bahleke, ngiyaqonda. Bathi thina we are you see, there are sinners. I-sinners, there's the 10 commandments. Uze ungabulali, uze ungathi ungaqeqezi, ungazezo ezo sin kuthiwa zincini zingaka. Bona bazi-super sinners. Bona they are based into science and technology kwenye nani khona in like scientist ba ku create viruses ukuthi ku create ku create neurons in doing yekona khona ukuthi umuntu abe robot, ukuthi ku create disorder yekona. Benike ndabukela like esibona bani ku uGoku, yabona ezipopayi ezoGoku, yabo. Iplanet zi-9 musine. Zonke other planet they are inside a crystal ball. Right? So they can travel and be a spirit of a comic inside. Right? Each and every planet in input ezayo emzimbeni womuntu. Each and every planet there is a function ukuthi umuntu une 9 lives. They can't. Ilano ngokuthiwa ya substitute lona ukuthiwa bayibezi ikati ezine 9 lives, not a human. That is why ukuthi Egyptians zikhonze ikati emnyama. That is why esilokishini apha khona thina ezilokishini we respect ikati. Ngiyaqonda. We respect ikati according ikati iyakwazi ujika ukuthi ibe ngumuntu. Ikati iyakwazi ingqondo ilana khona pineal lana kuthiwa i-pineal gland. Umuntu uyakwazi ikhupha i-pineal gland yakhe ayifake ikatini and then uyameditator konke landoka imeditator. Lakati iyahamba ngokubona ngalakati, yonke into uyenza ngalakati, everything. Yeah, you can't. And then yongoku nazi ke ezilandoka khona. And kuthiwa uyazibona mosizinto si blue red kuthiwa zi-chakras. Ngeko zi-chakras is i-chakras like la nto kuthiwa i-chakra ku-red ngu-blue ngubani kubona into khona umuntu uthe umeso. Ezi chakras ezi zii-planets. Zii-planets ukuthi umuntu akwazi ukuthi abe ne-powers, akwazi ukuphuma kuye. Nekonto ukwazi uba mawuthini ubona isithunzela uthi yo ukuzithunzela kwabantu abathakathayo apha. Wena ingqondweni yakho uthi ngabantu abadala abathakathayo. Ungafike kanye
ngumntu omaziyo okanye ngumntu wefemeli, uyayiqonda, okanye ngumntu o-close kuwe. It is because of these chakras. Bandingangxani ngalena ne. Yeah. Mandize apha. Bendihleli ke ngoku njengoba ndilantuka ndidibane uyisenzeka le nto yakhona. I travelled ukuthi ndidibane noTata uMandela. Wafika like kum esithi efika I am like akazange like alanuke like athethe kakhulu kodwa iqonda, but all to found out ukuthi kufuneka ndanele istory sakhe, like yonke into yavuleka, like ndayibona le yonke into. Kuthiwa uTata uMandela like wafa masetrongweni, and leyo into uTata uMandela wafa spiritually etrongweni. They forced him to join i-Freemasons. La nto kuthiwa when you join i-Freemason you are uyabizwa, awuzeli wena, uyayiqonda. So ke ngoku aba bantu bathetha loo nto isengabantu be-chaos, but uTata uMandela aba isuka phi loo nto leyo, yebo, but ngoku xa iphumileyo but sayibona imisebenzi yakhe eyenzileyo, and akuzange kubekho, but yayinto nje yokuthetha, but ayizange ibe yinto ethethwa nasepalamente loo nto, ayizange ithethwe nayifemelini loo nto leyo. But aba bantu bayabona like laa nto kuthiwa ishame, bayamonyelisa, is to create i-chaos. Uba like uba uTata uMandela uyabona like kukho istatue sakhe ne kukho istatue sakhe esise ePretoria, Union Buildings. Asa statue sakhe sine-rabbit endlebeni. Asa statue sakhe sine-rabbit endlebeni. I-rabbit ke ithetha like i-Easters, kuthiwa like abantu batya amaqanda e-rabbit, Easter eggs, yabo. Kuthiwa like iyayazi mos into engekhoyo loyo. uTata uMandela akekho zange afe masetrongweni. Loo nto leyo kuthiwa yi-Mandela effect. A Mandela effect is a group of people that talking a philosophy, into like engekhoyo, iyayiqonda khona, yebo. Kuthiwa like hayi ku-create something is based kwinto ekuzokuthiwa yi-Mandela effect, yebo. So ngoku ne-Freemason nayo yaza nala gama eli lithi Mandela effect. Uba uyayiqaphela loo nto yakhona, kukho ndifuna nje ucacisela nje senye into. Apha eCape Town kukho iTable Mountain mos ne. Bawuza apha ngaseRonnabush ilantuka yi-Devil's Peak Mountain. Ngapha kweli cala lingapha kuthiwa yi-Lions Hill Mountain. Back kuthiwa yintoni, 12 Apostles Mountain. Niyaqonda. So Jesus Christ is sitting on a table, on a table mountain. Apha yi-devil, ngapha yi-lion. I-12 Apostles Mountain was at the back. Niyaqonda. And then emveni koko kube yi-Signal Hill. Awubheka xa unyukayo phos i-Signal Hill. I-Signal Hill is an obelisk. Laa nto kuthiwa i-obelisk is more like a crystal.
kwaSathana igumbi lakhe kwaSathana igoleza ii-crystals. uSathana ii-crystals ke ifana like i-traveling i-crystal. Ifake kuthiwa yi-library. That's why i-crystal you share all your views, you share all your thoughts, and then you send them to someone. That person, it will interpret everything engqondweni yakhe. I-crystal, it meant like it's a power. Because noSathana nayo waphuma according esogwini nge-crystals azokwazi ukuthi abheke ezulwini. Because uTathehova wathi akahlalanga nje uSathana pha esogwini. Wathini? Bani ndisukutyhutyha emhlabeni. Because utheni uyakwazi ukuthi akwazi ukuthi aphume atravelishe, abheke emikhathini. Ndifuna ndingene dark man, but I just need a sponsor like umuntu like yabo in future yabo. Fumana zabhoti zinkulu ndizokwazi uzenza kakuhle ikhala. These are the two pillars of Freemasons, and then after all ngaphezulu is balls. Likhandlela is stone, is the instruments, is there is light, and then upper is geometry, and then upper is the cosmos, is pillars is a kingship. Uba uyaqaphela like i-Freemason iyathanda isikali somuntu, iphatha isikali somuntu nesweat. Ithi loo nto leyo that's represent ukuthi if you don't join we will kill you. It's either you join us or you are against us. Lona liphila lena ngomhlaba lo kusebusuku ukuthi lilanga emkhathini. Le nto bendithetha ngayo la crystal ball in a universe, uyakwazi ukuthi umuntu atravelishe abheke iMars, uyakwazi ukuthi umuntu abheke kuJupiter, abheke iVenus, abheke, because yonke laa nto in photocopy exactly what is happening to another planets. uSathana naye wadala laa nto ukuzive i-Satanist zithi uSophia created, he said let there be wakhupha ilizwi naye iSathana. mandiye kwinto ekuthiwa yiBabylon. uTata Noah mos ne uTata Noah wachabalalisa iBabylon. Phofu wabafundisa ukuthi iBabylon ukuthi guqukani ukuthi niyekeni le nto niyenzayo kuzowuza imvula. Abamamela yenzeka imvula. uSathana wenza ngeBabylon. Each and every time that destroy Babylons. Every time zonke iBabylons. Ngoku i-one iBabylon le aliens ekhoyo. Ile iza nezifo, ile iza nentontoni. Kuthiwa like emkhathini i-Illuminati. I-Illuminati yi-dark spirit eyenzekayo inside the Bible. Uyayiqonda? Yonke la magic iseBhayibhelini. Everything that is there inside, it is called Illuminati. People that are doing it is the Freemasons. I-Freemasons ngobani? I-Freemasons i-pharaohs. Uyayiqonda? Nala
nalatata lona wathi uba ukhona lo wayegula esithi uba ndicela noba sizi-grapes eplatini yenu. Banayikhumbula umuntu waye-rich nomntu wayelantuko wayephua etafileni yakhe kubekwe izinto kudekiwe wathi awuzofumana fokola apha. Zii-pharaohs phofu mandibe ngolo hlobo ezo. Uyaqonda? Ii-pharaohs uzibona njani? Ii-pharaohs yayingabantu babephethe ilizwe dala. Ndingathi like zii-councillors, zii-ministers, ngabantu like abaphethe umphakathi. Zii-pharaohs ezo. Ngabantu like xa benxibayo ngoku banxiba laa minqwazi nenyoka okanye anxibe laa minqwazi ine-eagle ine-vulture. Uyaqonda? Banxibe zonke bazibonakalisa ukuthi ngabasemkhathini. Uyaqonda ndakhona. Ifana ngoku naba bantu bathwalayo bathwalisayo hamba nenyoka. Awunovele uhambibheka ehlathini uthathe inyoka uthi ndinenyoka izandiphathela imali le nto. Uyayiqonda ndakhona. Ufuna uba mawuyithini uyidibanise nomphefumlo. Uyayiqonda ndakhona. Uyidibanise nomphefumlo wasemkhwathini. Izokwazi le nyoka le izokwazi uba mayithini isebenze ingqondo yayo njengomntu. And ngoku even kwale nyoka even kwanayo izotravelisha izazikhupha i-spirit sayo njengaza chakras ngee-planets ihambe ibhabhe ihambe isebenzela abantu ikhesa abantu according uba mayithini usebenza wena. And it's not about inyoka. Ngumntu wena yourself you will do it but ngomzimba wenyoka. Niyasiqonda? Apha zilanto wakhona apha. Yabona ifloor yi-black and white is a dark and light. Yabo? Zi-apron lena ukufihla ubuntombi bakho. Because iBhayibhile ikhona, it is written in the Bible that you must not do this, you must not do this. So people that try to be disobedience, they got into a light to a darkness. They got, and then what the tools is tools is zezosebenza like zingcwaba like iBhayibhile. Yabo? For you have to turn the verses, you have to do into ethile compasses zonke. It's something that you le nto uyenzayo ibe ngathi inyaniso kodwa ayikho. Ifana like ehlathini unika intonga kuthiwa le ntonga ufuna uba igama layo yeyokuthini, kuthiwa into ethile ngeyokuthini. Nasetrongweni masikwenza zonke eza zinto eziyaqonda khona. Everything in a reason ukuthi ube demon, you have to follow this. It's in culture. Mandibe ngolo hlobo. IParliament nje Freemasons building yayo. Kwenziwa la into yayisenziwa like zii-pharaohs ezi. Neyibond. It's an akubone like even a president, a new president, he has to go to a Grand Master, a Grand Lodge. Mandutaxisela. I-Grand Lodge zizitulo ngapha nangapha mostly. Ibila nto apha ka-master. Zii-elders is bengumaster la utata Yehova. Kuthathwe i-layout katata Yehova yaziswa emhlabeni umqophiso kaSathana. Ngiyaqonda? Ifana like loo nto leyo ungayiprovisha like kwi-testimonies
I went to heaven. I saw Father Almighty God. I saw elders. Noba uJohn naye eBhayibhelini iyacacisa ukuba kwakuhleli ngelihlobeli. Ngangena ngapha straight nomnyango base-Freemason straight. Ne-layout nayo. I-layout ye-parliament. It's a layout of heaven. It's a layout of Freemason. Ifana like noTata Moses naye. UTata Moses walanduka wathunywa kwathiwa makajika inyoka. Intonga ukuthi mayibe inyoka. Laba bantu nabayijike yaba inyoka. Bayakubonakalisa ukuthi they are connected into spirituality. Yazi ke ngoku manje ucacisele kakuhle kuba yenze kanjani lento. Emkhathini i-black hole kukho like i-cages. Uyaqonda? Zi-cages ne-cages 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 ne-cages. Ezi cages ezigcwele i-animals. Uyaqonda? Ezi animals ezisizibulalayo apha emhlabeni. Umphefumulo wazo uSathane uya-creator yena. Ifana nathi thina singamagqirha. Siyahlaba mos. Uyaqonda yakhona sicama gusha. Sayazi mos lo mphefumulo lo ubheke ebantwini abadala emadlozini. Lo mphefumulo lona uzohamba ngokabheke phi emazulwini. Yilena even kwase-heaven abantu bazingelosi, abanye bazingonyama, abanye bazindondoni, abanye bazindoni ze-hybrids, abanye i-evolution balifuna ukutsho. Abanye bazindondoni intaka. Uyaqonda khona ibhaliwe even kwaseBhayibhelini la nto. Umuntu abe nenhloko ingonyama into ezithile. Iyazibona lezi zinto. Lana kuthiwa yi-Anunnaki, zi-Anunnakis. Singaphuma like up senze something ukuthi hey ufune ngoku senze into ebalulekileyo sincede abantwana yaqonda khona singene eParliament. Xa sipha ngaphakathi sifike sethenye into. Because phana they come once you get in there bazofaka la moya. Ebusuku xa ufikileyo bafike ungathi ngukhokho wakho kanye utamkhulu wakho. Hey mntanami uva uba nguwe nyani. Uyayibona yakhona. Mntanami unjani? Wena kanti hayi ntontoni. Hayi jonga yenza into ethile, yenza lena kwathini, yenza lena. Nami ndiyi-Freemason. Aba bantu ufuna bamamele. Hamba yendaweni ethile ngomso kanti uguqele amazwi. Because uSathane une-tricks mos. I-software ikhona i-software yomkhathi. Iguglisha every voices come down ezenza i-authority kuwe. All the people, and then they play them to you. Kukho laa nto kuthiwa yanuka khona. I-heaven i-triangle. Isoko naso siyi-triangle. Niqonda? Loo nto leyo ivela according kwi-Star of David. Utata uDavid wabona istar phezulu emazulwini. Utata Yehova wathi uSathane ufuna uzenza abe ngumuntu. Uyaqonda? Ufuna ukuthi aphathe, ufuna ukuthi abe yanuka khona ingelosi ethize. Wathi ukuthi ndizokwenza umhlaba wakho utrongo yakho lena ndikuyo izofana naye esogwini, uzohlala nabantu bakhe emlilweni ngonaphakade. Uyaqonda? Nasi isoko. Yeah. Isoko nasi isoko. And then i-heaven ile. Yebo. And then izinto xa zidibeneyo kuthiwa si-Star of David. Utata David wayibona mos esibhakabhakeni iinkwenkwezi zisenza i-Star of David.
i-Star of David sisukela from up neqonda ilanuka khona i-Israel heaven i-Israel, a name for Israel it's heaven eqonda, and then i-country ekuthiwa yi-Israel does not exist. Like lana kuthiwa Jali ojali aba exist ojali imiphefumulo existayo yaqona singojali emhlabeni asinayo into ebhaliweyo phansi ithi jali yaqona ndakhona iPalestine yabona iPalestine iJuda ngamaJuda yaqona yazi like Bauki Freemasons was like anything because you are into this like or you are into the information yaqonda ilento even kwanabo bathi inayithetha yaqonda khona because i-Freemason like i-library yebo. So like these are the 12 sons of David. I-Palestine le i-Israel ayikho ilento yayikhona yaphinda yadestroy yaqonda because it's not supposed to ojali kuthiwa izibandla zibe nendawo yabo bahlala kuzo. Do you get me? Into yenziwa nguSatan. These are the 12 sons. These are the 12 sons of Israel. Utata Yehova wabona ukuthi i-Israelites ne-Egyptians ilanuka khona i-Israelites zi-Egyptians itsho nakuilanuka khona. That is why yabo. So ilanuka khona lamhlaba wonke lowa wase Israel iJuda. Those are the 12 sons. But that Yehova wayitshintsha yonke lento wathi ngoku mayibetheni wathi 12 priests of Father Jesus Christ. They don't, because they saw ukuthi Asher Naphtali Ozebulun, because they were half good and half bad, because umntu like avele like ngelanuka khona umntu like i-order yaqonda i-order ngoku itheni ayisekho emhlabeni. Father Jesus Christ waza wathi ucreator intoni i-12 priests. Zicawe ezi-12 kuphela ezifuneka ezithini zibe khona emhlabeni. Ngezi zicawe uPeter. But today, there are so many churches gone because of lack of understanding. Kunye nalento Freemasons le even kwanayo, because zonke ezi zinto ezi zicreatwa like i-order of chaos. Yaqonda bekusuppose ba these nations umntu oJuda sihlala phansi zinkumkani ezi yaqonda khona ngabazukulwana babo zinkosi, but uSatan wa create government. Yaqonda create government, create politicians, create something eze into edaliwe kaloku into edaliweyo waphinda wayidala yena icaleni kwalento bekusuppose bayitheni yaphila yenzeka. Yaqonda and then as nations as mos ziyakhula mos as nations bekusuppose ba ya injalo man
Yakhona injalo kunjalo. Ndifuna ucacisa kakuhle ngale ongoko. Lena ingqondo yomuntu le. Ingqondo yomuntu like i-controlled towards i-neurons. Ngeqonda. I-neurons zindoni i-neurons. I-neurons it's an electricity that is inside the human body. I-electricity efana ngentamo zesigcawu ezisemzimbeni womuntu. Ziyakuxelela ukuthi umzimba ukuthi afunction njani, enze into ethize, enze into ethize. Ngeqonda. Ilena Elon Musk athi ufaka umuntu i-chip ye-neurons. Ngeqonda. Because abantu bathi superpowers abantu like bawuboni izamenza according iyanoya khona i-Starlink from emkhathini ukuthi afumane za powers izokwazi ungena emehlweni yakhe azokwazi ubona. Izamenza umuntu one cramps umuntu like abe ilanuka khona i-software banibe konohlobela. Yaqonda. So ngoku like uba like uyaqaphela like uqaphela njani i-neurons umuntu like avele nje abe nenhloko ebuhlungu. It is because of iyanoya khona i-neurons ezikhoyo like emzimbeni womuntu ukuthi umuntu ingqondo yakhe ingakwazi ukuthi mayifunction kakuhle, angakwazi ukuthi umuntu aphile. Ilento kuthiwa like umhlaba ayingolo sowuphilayo. This world umhlaba okuguqulweyo. Yaqonda. So into enjalo ke khehla. Mandize kule into kuthiwa ngo-Facebook. Yonke into esibonayo ngo-Facebook, yonke into esibonayo it's a book of Father Almighty God. Ngeqonda. Zizandla zethu, it's in everything that we see. It is Facebook. Ubuya qaphela ku-Facebook ufumana like into ze-cult, i-Freemason, Illuminati, ubone abantu abazi-aliens, abantu abazintontoni, abantu abazi-everything, zonke ezi zinto eqonda khona i-reptilians. Ubona yonke into eqonda khona. That is because of what? Of this. It's a Facebook. Mark Zuckerberg, umphathi wayo, bekhululiswe Islam mos, one of the interview. Intathi wangangazela woyika wathi kwintathelo ukuba this lama is an operation abayenzayo like umsebenzi wayo, kumsebenzi wabo. Ngeqonda. And ndingayiboni ukuthi intoni le ingcangcazelisayo. It is because of this, because he's been exposing himself ukuthi what is meant by Facebook. And then you have to read with quick comment sections. Zezinto ze-aliens, I'm an alien, I'm a reptilian, no. Ifana lana ukuba mna ndinenyoka, ndinento ethile, kwenzeka le into, kwathini, yazibona masizo zinto ezi, yaqonda khona. And they are hidden because of uba awusoze ukwazi ukuthi mawuye eBabylon. It is because it is like lana kuthiwa ngo-Aladdin. Yabona mos Aladdin lakethile la ketile kuthiwa liphupha umuntu uyaphupha mos konke umuntu uyatravelish, but you travel with your eyes, with your meditate, then you travel kwi-meditation kaSathana.
kula Big Bang Theory, kula ndawo ndisuka utyhutyha umhlaba. Yazi into ekhona, that is why ukuthi like most of the time most of the time kuthiwa like i-bonds against can't, they don't like ukuthi abantu abafana nathi traditional yes can't, kuthiwa thina siyabona. You understand? It is because them they have been born again and born again. They had gone to create chaos. Because he has been born and born again. So you have to avoid injustice. You understand the con? Yeah, you have to avoid injustice. You have to shame. Ungasebenzisa isiduko sakho, ungawenza amasiko, ungayenza into ethize, ungayenzi leni nakhona, ingayenza into ethini, because abantu ufuna bathi ekhona nakhona umuntu angakwazi ukuthi aphile according a full martial law of the law or of the blessings ayizele emhlabeni. Uma ndingena like ebugqirheni, ndingena according ngemfundiso according ngemor nenhlaka emhlophe, imithi leyo eyiqonda. Yazi umhlaba ngaphansi une membranes, une geometry. Umhlaba ngaphansi une light eyiqonda, but thina sikwazi uyibona. That is why ukuthi le light si life phansi komhlaba siyibona like i-plants, imithi, into ezikhulayo eyiqonda khona. Nathi phofu siyigasi ngumhlaba eyiqonda khona. Umhlaba it's life ngeqonda. Xa udibanisa like i-medicines, imithi, udibanise lo mthi umthi othize ukudibanisa nalo. Lo mthi une-DNA ne-RNA nomphefumulo uyayiqonda. Nalo nayo une-DNA. It's not a xa ujonga umthi, it's like ungajonga something that is dead, a wood. Jonga something like i-SIM card andibe ngelo hlobo. Katati Yehova, a creation. You take this, uyidibanisa nale, and then after all you feel better. Ngeqonda. Wathi apha kumfuneka ndihambe ndiyothwasa. And ndingandiqonda because iBhayibhile like ndiyayazi ngoku ndibona iBhayibhile iyangena ebugqirheni. Ndaqonda ukuthi mandikhe ndi-understand, ndenze i-Bible studies, bale ndifunda nje xa ndiphaa endlini, hleli ndifunda eqondeni nakhona, ndibale ndifunda. All to found out ndade kwafike lexesha ukuthi mandihambe ndibheke ebugqirheni. Napha ebugqirheni ke apha khona ndasuka khona, ndafikela kwabantu abaphethe iBhayibhile ngeqonda. Ndafikile kwabantu abathetha ngevesi, abantu abanezambatho zeziyoni. All to found out ukuthi almost onke amagqirha akhonza iziyoni ngeqonda. And then iziyoni is i-heaven, ngumphefumulo we-heaven ngeqonda. Iziyoni elithwalisayo alikho, iziyoni elinenyoka alikho, iziyoni linomnqamlezo mose e-backward ngeqonda. Line impiliso yeqonda. So ke you circle mos, it's a universe, uyaqula uyathina yayibona umphefumulo wakhe uyavuleka, uyavula umphefumulo. Ifana nalana wakhona ebholeni, uyabaleka ebholeni, uyabaleka umphefumulo wakhe uyavuleka eqonda. Umphefumulo wakhe uyavuleka,
according ucula spiritually, and then your mind is taken away because umhlaba esiphilayo nge-technology. Yayiqonda khona cha usathana wayiguqula i-technology ukuthi mayisebenza against thina. Yayiqonda ifana nalanto yakhona umuntu angene kwi-scan room, yebo angene kwi-scan room, angena ngaphakathi kwi-scan room niyambona bona umuntu une-lights emzimbeni wakhe, yebo yayiqonda zila ilena xa ubulala isilwanyana sijika isilwanyana sibe na amehla green. It is because of that i-crystals ezikhoyo emphefumulweni womuntu. Kube nzima kakhulu manje, bekunzima kakhulu nangoku angakaphumi incancam, ngiyaqonda, but kube nzima kakhulu like ne Illuminati ne Illuminati ne ndingayibeka like here sismoke sesoko. Ismoke sesoko versus imist like xa kuzoba shushu nguvele kubekho uyila inkungu, i-Illuminati le. Umuntu uyakwazi ukuthi ngaphambi kwakho umuntu uthi phambi kwakho mosambona. So ngoku i-Illuminati yona ngumphefumulo wokutravelisa ukubona abantu abangahlambulukanga, especially ezifilimu zalapha ema-Afrika kuvele athi kuqhume. Ngiyaqonda khona i-magic, ngiyaqonda ya kukho lanto kuthiwa yilanto zii-aliens ne. Ubuya qaphela apha ku-Facebook bayathanda uvela umuntu ubona uba ubotshelelwe zii-aliens, ngiyaqonda ixhaphakile loo nto, inintsi loo nto. Umuntu ubotshelelwe zii-aliens. Laa nto kuthiwa laa nto phana elantukeni wonke umuntu emhlabeni unobhodi 2 osemkhathini. Yabona umphantsi wenyawo kuthiwa yi-soul mos. Kuskenwa wena uconnectwe according ne-soul yakho nomphantsi wenyawo. Yilena kuthiwa like izichitho ufuna usigalela phaa phantsi because uzokwazi ukuthi ingene laa nto kwi-soul, umphefumulo emzimbeni womuntu. Umuntu aphuma amaqhakuva okanye aphuma into ezithile, amabekelo, zonke zinto zikwazi ngoku laa mthi ukhaziweyo phaa emkhathini ukuthi ndibiza iimfene zam okanye othi iimpundulu zam eziphaa emkhathini kwii-cages mazidibane naloo mthi lona ndiwuphetheyo. Xa inyatheleyo zikwazi ukuthi zingene kuyo ezi zinto ngaphakathi emzimbeni zifike zimoshe, uyaqonda. So lena zii-reptilians ezi. Umntu like umntu xa nobody 2 ukheswa like umntu ufakwa from emkhathini ivirus kanye i-TB okanye afakwe into ethize okanye afakwe into because zonke izinto zine-scientist mos zenziwa ngezi zinto ezingezigrogro nje, yayiqonda. Wena uphaa eglasini wena umzimba wakho awuzazi usemhlabeni kodwa awazi noba kuqhubeka ntoni ngawe, yayiqonda. Usemhlabeni but uba ndine-cramps man, ndinento ethile, ndine-depression endingayaziyo, ndinamathumba, ndinento ezithize. Zonke ezi zinto ezi zenziwa according kwibhodi 2. Noba uyahamba ubheke okay like especially like ezi zinto ezi i-reptile kanye i-aliens ziyazigquma mos kanye zibe sisithunzela, ubone isithunzela nasi isithunzela kanti awuyazi uba yi-reptile i-alien leya.
kanye i-reptilian okanye into ethize eqonda yakhona. Uyabona phaa like yini ukubona into yakhona xa uqala ungena like intweni okanye uqala ufumana intombazana entsha mandibe ngolo hlobo uba ne-excitement mos. Ingqondo yakho ayiboni enye into ngaphandle kwalaa ntombazana, but xa ungona ntombazana ingqondo yakho itheni ivulekile ifana ngokunazo zinto ezinye. And then ngoku xa uphana kuzothiwa sijonga susigezele, hamba othini, hamba sifuna into ethile ngoze apha. Ngiyayiqonda? Ifana laa nto yakhona kuthiwa igcwele mos laa i-testimonies. Kuthiwa hambo laa nto amafuni amagazi yeqonda yakhona. Yabo amafuni into ethize yabo. Zizinto ezo imisebenzi yakhona. I-Illuminati ne-Freemason awukwazi uyi-expose. Yayiqonda? It is because awunokwazi i-deep i-roots yayo yebo. Amanqwaba like umhlaba ophuma kubo. Uyayiqonda? Because like yindawo like awunokwazi u-expose into oyenza ehlathini. Yeah, do you understand? Uzothetha njengalo ukuthi ubudoda abundenzeli into andiboni bandibona ubusebenza kanye kwathini, but awunokwazi u-expose. Uzothetha just i-content or creating i-chaos nezinjalo ezo. Like mna, because mna zange ndithi mna ndiyayijoyina mna. Zange nditsho uba ndiyayijoyina. Baza kum that mna I will tell everything eyenzekayo and andinokwazi ndiphilisa ubomi obunje, but mna I will tell everything uba ndihlala phi, ningobani, kwenzeka ntoni, kwenzeka bla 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 A up to Z ukuthi everything nikwazi ukuthi manilana nakhona, because I have nothing with you and I have nothing and I'm not attached into you. Zange ndabalanduka anything with you, but I have the right to speak my mind. I have the right to be on earth for a reason, as you are a reason on earth as well. This is Uncut Stories.